Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n lǧemɛa, 11 novembre 2022, i tikkelt nniḍen ɣef 9 alamma neɛya, mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya. S lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ yiwet tḥawact isallen i d-wwiɣ ass-akini, ma tebɣam ad as-id-teslem, ad teslem d acu tḥawact-akini. Ihi akka, akken teẓram, iḍelli newwi-d principalement ɣef le partenariat i testenya la JSK akked d Mobilis, akken s-qqaren, akka d-tettwalim dakini. Yazid Yarican akked yimḍebbren n la JSK rzan ɣer ATM Mobilis, anda i stenyan leɛqed, ɛawden leɛqed n partenariat n waygar-asen. Donc, ass-akini ad nuɣal ɣer l'essentiel, d timlilit ara d-yilin azekka dakini deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked la JS Saoura. D wakini i d le sujet amezwaru principal. Wis sin, d awal i d-wwin kra n yimḍebbren akked yaɣni d kra n yimyuraren i iɛeddan di la JSK, wikini gar-asen, bien sûr, yella Saïb Moussa, ad s-id-nsel surtout i Saïb Moussa, di rradyu la chaîne 2 i d-yewwi awal. Ad d-nawi ttfaṣil à peu près d acu i d-yenna. Wa ad as-id-teslem, ad d-nawi kra akka, un extrait sonore, aṭas n leḥwayeǧ i d-yewwi, meɛna nekkni ad d-nawi kan l'essentiel. Ihi, akkagi, azekka ad d-tili temlilit dakini deg unnar umenzu n novembre gar la JSK akked la JS Saoura. Ass-akini, Ɛebdelqader Ɛemrani yessufeɣ-d ismawen n yimyuraren iwumi d-yeɣra bac ad d-ḥeḍren imahat timlilit-akini, wid i d-ikonvoki akken sen-qqaren, umbeɛd ad ixeyyer tarbaɛt ara yuraren. Wikini d wiki d-tettwalim akka dakini, Sidi Ṣaleḥ, Ḥadid, Geṭṭal, Gemrud, Ṭaleḥ, Senhaji, Ben Zayed, Ɛeṣṣal, Uqasi, Naṣri, Ben Yusef, Bumecra, Ɛlili, Manṣuri, Mwaki, Buɛaliya, Gennina, Sanugu akked Watara. Akka nwala, llan sin imyuraren quand même i d-yettarran lwelha, d Buxencuc akked Ben Saḥa i iɣaben di la liste-akini, les convoqués, ur neẓra acuɣef, d ablisi neɣ ur yebɣi ara ad ten-yessiki Ɛebdelqader Ɛemrani. Ad d-nesmekti kan, llan wid yeblisin, bien sûr, Nezla d amezwaru deg-sen, ad iɣib pratiquement la saison akini mahat. Sin ɣer-s yella Suya diɣenni, yenḍer cwiya, yexdem l'opération. Yella Buḥkak diɣenni yeblisi, Crayṭiya, voilà, d wikini i principalement i yeblisin, donc ur d-sikin ara, ad raṭin timlilit akini uzekka nutni akked la JS Saoura. Nwala diɣenni yuɣal-d Manṣuri di la liste akini, akked Naṣri uɣalen-d di la liste les convoqués n Ɛebdelqader Ɛemrani. Yerna-d yiwen yisem nniḍen d ajdid, wakini d Ɛeṣṣal, donc i d-yerna, yerna-t-id Mass Ɛebdelqader Ɛemrani, yella yetturar di l'équipe la réserve. Donc, voilà, d acu ara d-nini ɣef temlilit uzekka, newwi-d yakan fell-as iḍelli, newwi-d ɣef terbaɛt n la JS Saoura, mačči d tarbaɛt isehlen, d tarbaɛt yuɛren, même tiswiɛin mi ara texṣer berra n unnar-is, texṣer avec, s yiwen score meẓẓiyen, meɛna-s 1-0, 1-0, 2-1, akken t-id-nufa. Dɣa, ma tebɣam ad wen-id-awiɣ akk d acu les matchs i yuraren, Ass amenzu Tilɣuɣa terbeḥ zdat Lmuludya n Lezzayer 2 yiswiyen ɣer ulac. Sin ɣer-s terza ɣer Lbeyyeḍ, texṣer-d 2 yiswiyen ɣer ulac. Umbeɛd terza ɣer Biskra, texdem match nul 0-0. Umbeɛd terbeḥ deg unnar-is zdat Larebɛa 1 yiswi ɣer ulac. Terza ɣer Magra, texṣer-d 1 yiswi ɣer ulac. U terza-d ɣur-s CRB, c'est rare, c'est rare wid d-irebḥen di La Saoura. Zdat La Saoura, terbeḥ-d CRB 1 yiswi ɣer ulac. Umbeɛd texṣer diɣen i tikkelt nniḍen zdat n Cclef, 2 yiswiyen ɣer 1. Lmatch-ines gar nettat akked CSC yettwawexxer, donc tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil. Terza ɣer l'USMA, texdem match nul, 1 yiswi ɣer wayeḍ. Umbeɛd terbeḥ zdat l'USM Xencla, 1 yiswi ɣer ulac. Donc d tarbaɛt iṣeɛben, donc tesɛa yiwet n temlilit n leɛḍil, donc turar tesɛa temliliyin, tesɛa 11 les points, u attan deg umkan wis 11. Tewwi-d 6 yiswiyen, wwin-as-id 7 yiswiyen. D takini i d la JS Saoura i d wara turar azekka, d akini deg unnar umenzu n novembre, nettat akked la JSK. Ad d-nini kan aṭas n wawal i d-yeffɣen di les réseaux, di les sites, di les chaînes web, di les plateaux yemxalafen, anda tiɣri tameqqrant à la mobilisation, u diɣenni ad bedden yimferǧen n la JSK ar tama n les joueurs, ur ilaq ara ad ten-qellqen, au contraire, il faut les soutenir. D tiɣriwin i d-yeffɣen sya u sya, bac akkenni la JSK ad tuɣal ad terbeḥ, ncallah, azekka timlilit-ines tamezwarut d akini, axaṭer deg mi tebda Tilɣuɣa ur terbiḥ ara ula d yiwet n temlilit d akini deg unnar umenzu n novembre. Yeqqel c'est un traumatisme, yeqqel am wakken c'est un traumatisme, keččmen-d yimyuraren am wakken ṭṭfen iɛebbaḍ-nsen, kukran, ttkukrun, takukrut-nni ikemmel-asen, ur ssawḍen ara ad organizin iman-nsen bac ad d-awin iswiyen. Diɣenni, aṭas les critiques i d-itteffɣen di les réseaux, ula d imḍebbren ur sen-ǧǧan ara. D'ailleurs, mbeɛd ad d-nsel i Musa Sayeb, akked diɣenni nesla-yasen i wiyaḍ i d-yekkan i tedwilt i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa ɣef 10 arma d 11 di ṛṛadyu tis snat. Imḍebbren merra, wid akk i d-yekkan di tedwilt-nni, nnan-ak ɣelṭen, am Yazid Yarican, am Ɛebdelqader Ɛemrani, ɣelṭen s wawal-nni i d-wwin di zdat tɣamsa ɣef yimyuraren i d-kritikin kra n yimyuraren, nnan-ak ur sɛan ara imekwan-nsen i la JSK, et cetera, et cetera. Am wakken d awal qessiḥen, yezmer ad yerẓ imyuraren, ad ten-yessefcel, ur ilaq ara ayakini ad d-yili. Umbeɛd ad s-id-nsel ladɣa i Sayeb Musa d acu i d-yenna ɣef temsalt-akini. Timlilit uzekka, bien sûr, ad tt-isselḥu umfarag Bekwasa Lyas, ad t-id-iɛiwen Rewwag Zahreddin akked Waza Nasreddin. Ma d amfarag wis rebɛa, neɣ le quatrième arbitre, Cihawi Lḥaǧ. Donc, ur nesli ara fell-asen yir awal ɣef wayakini, donc ɣef yimfaragen-akini, neḍmeɛ timlilit ad tɛeddi akken ilaq, d aya kan i nezmer ad t-neḍmeɛ. Ad d-nesmekti kan belli llant-d temliliyin iḍelli, iḍelli neɣ sdiḍelli, llant-d temliliyin ass n 9 novembre akini, ass n larebɛa, donc gar CSC akked Magra, terbeḥ CSC 1 yiswi ɣer ulac. Cclef texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat n CRB. Celɣum Lɛid texṣer deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac zdat Lmuludya n Lezzayer. Ma d Paradou texṣer zdat n Sṭif 3 yiswiyen ɣer 1. Voilà timliliyin i d-yellan. Azekka ad d-ilint tlata temliliyin nniḍen, d Lbeyyeḍ akked Lmuludya n Wehran, Xencla akked l'US Biskra, JSK akked la JS Saoura. Timlilit n l'USMA, nettat tettwawexxer i wass nniḍen. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini ɣef tilɣuɣa azekka. Dɣa imi d-newwi awal ɣef, nuder-d, bien sûr, l'entente n Sṭif, yeffeɣ-d ass-akini, tameddit-akini, yeffeɣ-d am wakken ad yili Ɛebdelḥakim Serrar, i d-tettwalim akka dakini, yeffeɣ-d wawal belli ad yili démissionné di la présidence n l'entente n Sṭif, akini, bien sûr, ɛla ǧal lḥala n yidrimen, lḥala n tedrimt i yeɛnan tarbaɛt n l'entente n Sṭif, xas akken i trebbeḥ, xas akken i tewwi-d iman-is, imi ara nwali le classement attan deg umkan wis tlata, akka tettwalim dakini, deg umkan wis tlata, s 18 tneqqiḍin, akka tettwalim, donc, tesɛa, turar 10 temliliyin, ɛla kulli ḥal, tesɛa yiwet temlilit leɛḍil, l'entente n Sṭif attan deg umkan wis tlata. U malgré ça, tesɛa une crise financière d tameqqrant i yeǧǧan imḍebbren n Sṭif di yir lḥala, aṭas n les critiques yellan fell-asen. Niqal yeffeɣ-d wawal bac akkenni Ɛebdelḥakim Serrar yerza ɣer lwali, yesteqbel-it-id, u lwali di tama-s, lwali n Sṭif, ɛla ḥsab le compte rendu d-yeffɣen, ad yili iger-d tiɣri i wid yesɛan tadrimt, n tkebbaniyin privé dinna di Sṭif akked public, bien sûr, bac ad ɛawnen tarbaɛt n Sṭif, meɛna u yenna-d Serrar belli l'entente n Sṭif teḥwaǧ ma ulac 10 imelyaren au début akini bac ad qablen imyuraren ur ttwaxellaṣen ara. Imyuraren n Sṭif, yeffeɣ-d wawal belli ttafqen ilaq ad uraren, ilaq ad rebḥen, axaṭer ɛla ḥsab awal i d-yeffɣen, nnan-as ma nexṣer les matchs, les points, et cetera, widak ur tezmireḍ ara ad ten-id-terreḍ, ma d idrimen akken yebɣu yili lḥal, d ass-is ad ṭṭfen ayen ttalsen deg idrimen ad ttwaxellaṣen. Donc, voilà, c'est une saine réaction i d-yellan di l'entente n Sṭif, amer d lebɣi, ula di la JSK, ilaq ad ẓren yimyuraren akken yebɣu yili lḥal, d ass-nsen ad ttwaxellaṣen. D'ailleurs, mbeɛd ad s-id-teslem i Musa Sayeb, yenna-d idrimen, mačči d problème i d idrimen, idrimen xas ulac ass-akini, azekka ad ilin, il y a, ad d-tili tifrat deg idrimen ɣer zdat. Donc, voilà d acu ara d-nawi ɣef tilɣuɣa. Justement, tura ad d-nuɣal neɣ uqbel ad nɛeddi ɣer wacu i d-yewwi Mass Sayeb Musa akked wiyaḍ nniḍen, l'émission akini, intéressante émission i txeddem ṛṛadyu tis snat, yiwet tedwilt i yettanimi Muḥemmed Ayt Ɣerbi. Donc, ad nsel i ciṭuḥ n Sayeb Musa, mais uqbel aya, ad d-fkeɣ kan kra n les résultats i d-yeffɣen n teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, la Coupe d'Algérie. Akken teẓram, c'est les qualifications n troisième tour Donc, les qualifications pour le 32e tour de la Coupe d'Algérie, teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer, anda ad d-yili le tirage au sort ass n 16 novembre akini. Donc, ass-akini llant-d kra n temliliyin, yiwet d akini deg unnar umenzu n novembre, gar Nnad Ḥusin Day, i irebḥen, i ikalifyen zdat la JSM Bjaya, yiwen yiswi ɣer ulac. Di tama-s, tarbaɛt n l'Olympique Buxbu, nettat terbeḥ-d zdat n MCR Rwiba, deg unnar n Buruba di, surfet-iyi, xaṭi. Takini mazal azekka ara uraren. Ad uraren azekka MC Rwiba akked l'Olympique Buxbu, ad uraren azekka ɣef ssaɛtin d uzgen deg unnar n Buruba, stade Buruba, Bouira. Akka i t-id-ufiɣ di la page i d-yanonsin l'événement-agi. Ma la JS Azazga, nettat di tama-s terbeḥ timlilit, qualifié zdat l'ES Ben Aknoun, ulac ar ulac di les tirs au but. Donc, tqualifié la JS Azazga, ɛla ḥsab ayen i d-yewwḍen comme information, ad sen-nini mebruk, donc, i trebbuyaɛ-akini i qualifiyin. Tura ad nuɣal, ma tebɣam, ɣer Sayeb Musa, d acu i d-yewwi, ad s-id-nsel i Sayeb Musa, d acu i d-yewwi, surfet-iyi, ad ssaliɣ l'image n Sayeb Musa, ad s-id-nsel d acu i d-yenna Mass Sayeb Musa ass-akini di radio tis snat. C'est intéressant ad s-id-nsel, ɛla kulli ḥal. Ad wen-d-iniɣ kan, ma tebɣam ad teslem i l'émission complète n la chaîne 2, xedmeɣ-awen-id le lien di la page akini, d akini, di la page yettabaɛen la vidéo yakini, ad tafem lien dinna, di le texte-nni d'accompagnement i présentation n l'émission akini, ad tafem lien dinna, ad tekkim fell-as, ad truḥem ar l'enregistrement i texdem radio chaîne 2, ad tkecmem ar dinna, ad teslem i l'émission mi tebda am mi tfuk, anda yekka-d di tedwilt akini Sayeb Musa, yekka-d Karim Doudan, yekka-d Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, akk diɣenni, ma ur ɣliṭeɣ ara, Lexḍer Maǧen diɣenni i d-yekkan. Kul yiwen yewwi-d ɣef kra. Tamezwarut, Sayeb Musa, ad s-id-teslem akka ciṭuḥ d acu i d-yenna, yenna-d nekk tɛeǧbeɣ amek i tleḥḥu, amek i ileḥḥu ddabex uḍar di tmurt n Lezzayer. Yenna-d amek tarbaɛt ilindi tfuk vice-championne n tmurt n Lezzayer, u akken i ruḥen recrutin jusqu'à 12 joueurs, wwin 12 yimyuraren, i wacu, alors que tfuk terbaɛt n la JSK à la deuxième place. Donc normalement, ur nettbeddil ara tarbaɛt yessawḍen ɣer un tel niveau. Yenna diɣen i twehmeɣ acḥal les entraîneurs i ibeddlen di la JSK, Swayeḥ, José Riga, rnu wihin, rnu wihin, mi d-yewweḍ Ɛemrani. Donc yenna-d yetɛeǧǧeb deg waya. Imi t-yesteqsa Ayt Ɣerbi, yenna-yas d acu i tettwaliḍ amek ara tefru temsalt? Yenna-yas tamezwarut, ilaq ad d-tuɣal lehna ɣer uxxam n la JSK. Yenna-yas ilaq ad fehmen belli imyuraren, imḍebbren akked le staff technique atna di yiwen n lbabur yetteddu ad yekkuli. Yetteddu ad yekkuli ma yella ur ḥerrken ara bac ad ṣuben tarbaɛt n la JSK. Yenna-yas idrimen d assis ad d-uɣalen idrimen, ad ilin les sponsors, et cetera. Mais il faut travailler, ilaq ad uqmen. Yenna-d diɣenni, wid i d-yettkritikun les joueurs, nutni déjà imyuraren, ils sont abattus, ḥeznen imi xeṣren, kemmlen-asen s yir awal i ten-yeɛnan. Yenna-d amer d lebɣi, même l'entraîneur, ur ilaq ara ad t-id-yini akken i zdat la presse, ma yesɛa aɣbel d ḥedd les joueurs, ad s-t-yini ar wudem-is, bac ad t-id-yesfiq belli ur ilaq ara ad ixdem akkenni. Donc, voilà, yenna-d diɣenni, amer lebɣi ad ttrajun yimdanen arma d taggara n la saison, bac akkenni ad xedmen leḥsabat. Umbeɛd dinna, ma tesɛiḍ amyurar ur yeqdic ara, ur ixeddem ara leqdic lɛali, ad s-tserrḥeḍ, ad d-tbeddleḍ, ad d-tawiḍ wayeḍ. Donc, voilà, yenna-d diɣenni ur ifut ara lḥal i la JSK. Yenna-d atan tura, mazal d 22 temliliyin, 22 temliliyin ɣef 30. Yenna-d tezmer la JSK ad d-tuɣal ɣer niveau-ines, un niveau ilaq ad tesɛu. Yenna-d yeɛni ɣef wayen yeɛnan les supporters, yenna-d les supporters, yenna-d, voilà, les supporters ttmektayen-ten-id kan di teswiɛt n ccedda, amer d lebɣi, ula di teswiɛin anda la JSK tḥuss iman-is bien, ilaq ad xedmen des gestes, la direction n la JSK, bien sûr, ilaq ad txeddem de bons gestes en direction les supporters, bac akkenni ad yili, ad ssakalen i tlufa. Voilà d acu i d-yenna Saïb Moussa. Karim Doudane, diɣenni, ula d netta yenna-d la situation mačči kan elle est critique, elle est alarmante. Imi t-yesteqsa Mass Ayt Ɣerbi, yenna-yas, nekkini ssawaleɣ à l'union de tout le monde. Yenna-yas, d acu les solutions? Yenna-yas les critiques n les joueurs ur ilaq ara ad ilint, d netta i s-yennan akkagi, yenna-yas ma yella un joueur, amyurar yesɛa aɣbel, tesɛiḍ aɣbel yid-s, neɣ axir ad s-thedreḍ i netta directement. Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman diɣenni, yiwen umyurar iɛeddan di la JSK, ula d netta yenna-d, yewwi-d surtout ɣef les changements des entraîneurs, les joueurs, lehḍer i d-yellan fell-asen, yewwi-d diɣenni ɣef le parcours catastrophique et très négatif i d-yenna, am netta am Saïb Moussa. Mass Maǧan di tama-s, lexṭer Maǧan i teẓram iɛedda ɣef uqerruy n directoire i ixedmen yiwen n lweqt, yenna-d la JSK, yenna-d nekk ur d-heddreɣ ara aṭas ɣef le côté technique, yenna-d axaṭer mačči d winna i d le domaine-inu, yenna-d mi d acu tarbaɛt n la JSK, amer d lebɣi, les matchs-ines à domicile ur ilaq ara ad as-ttruḥun. Takini, c'est une règle. Les matchs à domicile, ilaq ad ten-trebbeḥ. Winna diɣenni, ad tettwehmeḍ acuɣef ulac, ur t-id-yenni ara akkagi akkit, ma fehmeɣ-t-id belli l'équipe type ulac-itt. Yenna-d diɣenni tella trop la concurrence di les postes. Le même poste ad ilin sɛan rebɛa yemyuraren fell-as, donc yella-d fell-as, ttilin-d akkagi, ttilin-d une concurrence, la concurrence-nni, au lieu ad tessali la JSK, d asseɣḍel i tesseɣḍel. Yewwi-d diɣenni Mass Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman, d netta i d-yewwin awal, yenna-d imahat tella une mauvaise préparation, u diɣenni ula d Saïb Moussa yenna-d, imi ara ttkritikin les joueurs, la direction n la JSK, axir ad tessusem, axaṭer d nutni i d-yewwin les joueurs akkenni, ur tezmireḍ ara ad ten-tekritikiḍ, tewwiḍ-ten-id, donc tessneḍ-ten, teẓriḍ niveau-nsen, donc ur ilaq ara ad tkemmleḍ s lehdur akkagi. Ad nsel i Saïb Moussa d acu i d-yenna, l'essentiel, yella wayen d-yenna nniḍen, mi wwiɣ-d kan l'essentiel, ma tebɣam ad d-teslem i Saïb Moussa d acu i d-yenna. Surfet-iyi kan ad ḥebseɣ ṣṣut akini, d akini. Voilà. Voilà. Surfet-iyi dqiqa, ad wen-sɛeddiɣ Saïb Moussa, d acu i d-yenna ass-agi di la chaîne 2. Yiwet tedwilt, nniɣ-awen ad tafem le lien dakini di le texte d'accompagnement, imi yebda akk le texte, ad tafem dinna le lien ma tebɣam ad teslem i l'émission complète. Ad s-nsel i Saïb Moussa d acu i d-yenna. Tout à l'heure, j'ai oublié de dire yiwet n lḥaǧa. Ur fhimeɣ ara di tmurt-agi n Lezzayer, le football n tmurt-agi, neɣ les medden qui gèrent le football di tmurt, des clubs et tout. Amek ad tiliḍ un vice-champion, ad tbeddleḍ, allô? Ad tbeddleḍ l'entraîneur, ad tbeddleḍ des joueurs, pour avoir quoi? Ur fhimeɣ ara, nekk, l'année dernière, la JSK elle a fait un parcours yelha, igerrez. Ils étaient deuxième du championnat, avec la Champions League. Après, avec tout ça, ma d-, ad tbeddleḍ l'entraîneur, ad tbeddleḍ les joueurs, mais ur fhimeɣ ara, sincèrement, le football, ur fhimeɣ ara, mais pour ça, les résultats, tu peux pas avoir meilleur que ça. Chaque dawen, abeddel, chaque fois, abeddel, beddel, c'est-à-dire changer pour changer, hein. Pourquoi tbeddleḍ bac, par exemple, normalement, les dirigeants n la JSK ẓran belli wigad imezwura xedmen les erreurs-agi. Ur xeddmen ara les mêmes erreurs tura. Ça, l'entraîneur de la deuxième place, ça, des joueurs qui prennent la deuxième place. Soit tu renforces l'équipe-agi pour viser le championnat l'année prochaine, soit tu minimum, tu commences la même équipe. Mais ur ẓriɣ acḥal, combien de changements aseggas-agi. Nekk ur tebɛeɣ ara l'effectif bien aseggas-agi, waqila apparemment une dizaine à 12 joueurs i ibeddlen. Exactement, 12. Ah, beddel l'entraîneur, beddel wagi. Donc, wagi, c'est entre l'année dernière, c'est le troisième entraîneur waqila beddlen. Tout à fait. Tout à fait. Donc, ur zmireɣ ad terzu lḥaǧa i yelhan i le club. Impossible. Donc, après, où ça marche pas, qu'est-ce qui marche pas. Donc, ce qui marche pas, déjà, ilaq ad nebdu s leḥwayeǧ-agi. On va nebdu s la stabilité dans l'effectif, dans l'encadrement, dans le travail. Après, il faut corriger ça par étapes. Mais maintenant, je sais pas. La ma fehmeɣ. Twaliḍ keččini? Non, déjà, il faut, ilaq ad yuɣal lehna deg uxxam. Amek ad qqaren, qu'ils évitent les déclarations, wagi, wagi yettili ɣef wagi. Donc, le président ihḍer ɣef les joueurs, l'entraîneur ihḍer ɣef les joueurs, les joueurs hedren ɣef l'entraîneur. Tagi mačči lḥaǧa ad d-yawin lḥaǧa n lxir. Donc, ilaq ad awin déjà lehna. Maintenant, l'équipe dirigeante, les joueurs, l'entraîneur sont dans le même bateau. Donc, le bateau-agi, ma yeɣreq, ad ɣerqen akk. Il est, qrib ad yeɣreq. Donc, nitni ad t-sauvin. Donc, c'est à eux de mettre la main dans la main pour le sauver. Donc, maintenant, c'est que d axeddim kan, c'est que le travail. Mačči question d idrimen, hein, idrimen ad d-asen avec le temps, ad d-asen. Mais l'essentiel, c'est de jouer au football, de jouer son football, lhiba la JSK. Après, il y a des sponsors ad d-yasen, il y a des sociétés ad d-yasen, ainsi de suite. L'argent, on parlera de après. Ilaq ad tura les joueurs-agi, neɣ wigad i ikecmen daxel, ilaq ad au moins ad ǧǧen l'équipe anda tt-id-ufan. Donc, maintenant, c'est à eux, la balle est dans leur camp. Et d acu ad d-iniɣ nekkini, bla uxeddim, ur tezmireḍ acu ad txedmeḍ. Donc, maintenant, il faut penser qu'au terrain, au travail. Ilaq ad kksen akk leḥwayeǧ-nni n berra, en dehors du terrain, ad heddren, lhedra-nni n zzyada diri-tt. Ur d-tawi ara lfayda. T'as pas le choix, parce qu'un joueur, teḥwaǧeḍ tura. Donc, quand daɣen déjà netta moralement le joueur, il est abattu avec les résultats. Ɣer, ur ssineɣ ara un joueur, hein, win i iḥemmel le football, ma yexser ad yefreḥ. Sauf tagi mazal ur tt-ssineɣ ara. Donc, wigad-agi, keččini ma xesren les joueurs, akka ma ad d-ɣren fell-asen, tu leur rends pas service, au contraire. Donc, il faut les motiver, il faut les, ilaq ad ten-tɛawneḍ, ilaq akkagi. Après, les comptes, il faut les faire à la fin de saison. Les comptes, ad ten-nexdem à la fin de saison, ad walin, win ten-iɛeǧben, iɛǧeb-iten, win ten-iɛǧiben ara, ils peuvent changer. Après, daɣen, tura, d acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, Moi, je pars du principe, alors, avec le principe, les comptes, à la fin de saison, ماشي au milieu de saison, au début de saison. Le championnat, soit 30 matchs, donc la JSK a joué que le un tiers du championnat, mazal deux tiers. Il faut les, on avec une bonne conviction de champion. Ah, mais si tu as la Coupe d'Afrique, tu as la Champions League qui va ramener un peu d'argent, qui va ramener, ça va rentrer dans, il faut ramener le calme dans la maison de la JSK. Il faut Donc, mazal waḥed 20 matchs à jouer, non, plus de 20, jusqu'à maintenant, plus de 20 matchs à Plus de 20 matchs, 22. 22 matchs, 22 matchs, c'est par 3 points, donc il y a combien de points en jeu ? Et tout est jouable, mazal la phase aller au Kfara, donc après, les comptes, quand il donne, par exemple, là, mazal kan 5, 6 matchs à la fin, là, je peux te dire, c'est un peu compliqué. Ouais. Mais kagi mazal waḥed 22 matchs à jouer, donc moi je dis au contraire, maintenant c'est pas le moment de tirer sur tout le monde. Il a qu'à travailler la main dans la main et pour au moins revenir au devant. C'est-à-dire, la JSK doit qu'elle mérite, quoi. Et Daɣen nekkni les supporters dagi kan ma nili di ṭṭiq, ad nemmekti les supporters, les supporters ad ilin yid-neɣ. Donc, tagi, c'est une leçon normalement yiwen ad tt-yawi. Tura ma les supporters-agi daɣen ils font partie du club. Donc, mačči kan ma tiliḍ, par exemple, dans la ligne rouge, ah, les supporters ad ɣ-tɛawnen. Xaṭi, même ma tiliḍ di litcha, ilaq ad ten-id-temmektim. Vous les invitez, vous, je sais pas, ilaq ad tafem leḥwayeǧ-nsen nitni. Et je sais que les supporters au fond d'eux, ils lâcheront pas la JSK, ur zmiren ad ddren le club. Mais maintenant, ilaq aux autres daɣen ad ten-ɛawnen cwiya. Voilà, teslam-d i l'essentiel n wayen d-yenna Musa Sayeb ɣef yakini. Tzemrem ad teslem, yella wayen d-yewwi nniḍen, am netta, am Karim Doudan, am Lexḍar Maǧan, akked diɣenni Mesɛud Ayt Ɛebderreḥman. Nniɣ-awen ad tafem le lien n l'émission complète n Mohamed Ayt Ɣerbi n la chaîne 2, d yiwet n tedwilt i d-yettilin gar 10 d 11 uzal n ṣṣbeḥ, kul ass n lǧemɛa i d-tettili tedwilt-akini, tettabaɛ ddabex uḍar dans toutes ses dimensions, mačči ḥaca la JSK. Ass-akini, c'est une émission spéciale ɣef la JSK i d-wwin avec les invités akini, wa s téléphone, wa yeḥḍer dinna. Donc, voilà, tzemrem ad tkecmem, nniɣ-awen, ɣer le lien akini. C'est un lien d'un site de la radio nationale, chaîne 2, anda ad teslem d acu i d-nnan kul yiwen, d acu i d-wwin. Wwin-d ɣef le côté technique, wwin-d diɣen ɣef la gestion, d acu ilaq ad tuɣal la gestion. Mazal imdanen ils sont partagés, même les responsables, akka, llan wid imi sliɣ à gauche à droite, mazal ur fhimen ara, llan kra qqaren-as les actionnaires, ilaq mkul aseggas ad d-yettawi melyar sin, netta tinna mačči akkenni, un actionnaire, imi ara yaki la société, yesɛa des actions, les actions-nni ma ttawin-as-id lfayda d lɛali-tt, ma ulac les actions-nni ad tent-yeǧǧ, ma tkuli ccarika ad s-ruḥent, ma ulint lqima n les actions-nni ad tent-yezzenz, d ayen kan i, mais bac ad d-yettawi mkul aseggas ad yesɛu lǧib, bac ad ten-ttaken i yimḍebbren n conseil d'administration neɣ le président du club ad ten-yettṣerrif, mbeɛd ad yettṣerrif akken yebɣa, ad d-yawi les joueurs dihin, zzenz, taɣeḍ, tuqmeḍ. Mačči akkagi, une société par action, c'est une société ya trebbeḥ, ad rebḥen les actionnaires, ma ulac les actionnaires délégués d'un conseil d'administration, d netta ara yazzlen ad d-yawi adrimen ara yuqmen, ara ten-yesrebḥen. En principe, ad ten-yesserbeḥ, mačči ad s-yeqqar fkut-d, rnut-iyi-d idrimen. Tura, bon, yella ayen umi qqaren l'ouverture du capital, ma yella la société trebbeḥ, d lɛali ad tinvestiḍ, ad ternuḍ, ad tessaliḍ lqima n les actions. Axaṭer l'ouverture du capital, finalement, d acu-t? D le niveau n les actions ara yalin. Ma yella swant une action teswa 20 melyun, ad tuɣal 30, 40 melyun. C'est comme ça. Donc l'ouverture du capital, ça permet diɣen ad d-kecmen wid yellan, wid d-yewwin idrimen, fkan-ten-id d les actionnaires déjà, ad ten-rnun di la valeur-nsen, d les actions, ad uɣalent c'est des actions, ṭṭlabat-nsen. Ma d, donc, l'augmentation du capital, i bɣiɣ ad d-iniɣ akka, l'ouverture du capital, c'est de nouveaux actionnaires ara d-yawḍen, ad aɣen les actions, les actions-nni ad kecmen d idrimen i terbaɛt, i la société, ma d netta ad yesɛu des actions. Azekka ma trebbeḥ la société, ad yerbeḥ ula d netta. Mais ma ulac rrbeḥ, ad teqqim kan akka. Donc, voilà, ad teqqim kan akka jusqu'à un certain seuil. Parce que ad d-yaweḍ wass, ulac, tefles, une société tefles, eh ben, ad tt-ɣelqen. Umbeɛd, wid yettalsen ṭṭlaba, ad s-inin kif-kif-d idrimen. Twalam d acu yeḍran i Nnehd ussan-akini, même le bus-ines, nesla belli saisi le bus n terbaɛt n Nnehd, il a été saisi, axaṭer yella yiwen, sin imyuraren ttreklamin ad ten-xellṣen, uzzlen, xedmen, qedcen, xedmen lxedma-nsen nutni, xelleṣ-iyi-d, ma ur d-txellṣeḍ ara, bien sûr, ad k-carɛeɣ, ad k-icarɛeɣ, ad k-ikkes d acu i tesɛiḍ, c'est comme ça, d lqanun, wakken i d le droit. Donc, voilà d acu ara wen-id-iniɣ kan, voilà, d aya kan, ad tt-neḥbes kan dakini. Ẓriɣ ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel, imahat ad d-nawi awal yid-s, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, d ayen kan, voilà, ma ulac, newweḍ-d ar taggara n tedwilt. D'ailleurs, voilà. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini, azekka le match, ad nwali amek ara t-nkuvri, soit nerzu ar dinna, soit ad nẓer amek ara d-nawi, akken teẓram, normalement, normal, ur ẓriɣ ara ma d tilivizyu neɣ xaṭi, tura ad awen-id-iniɣ, ṣebret-iyi kan dqiqa, ad awen-id-iniɣ ma yella tilivizyu, axaṭer teqqar-d tiswiɛin la LFP, teqqar-d d acu les matchs ara d-iɛeddin di tiliẓri, ur neẓri ara ma d-iɛeddi azekka le match akini, neɣ xaṭi, apparemment ur d-annonce ara, ur d-annonce ara, voilà. La Ligue de football ur d-annonce ara ma yella le match ad d-iɛeddi di tiliẓri neɣ xaṭi. Akka teẓram, les directs temneɛ-iten, tugi, la Ligue de football professionnel tugi akken tirebbuyaɛ ad xeddment les directs. Acuɣef? Mačči d nettat i yugin, c'est l'ENTV i yesɛan le droit de diffusion exclusif tuɣ les matchs. Donc, imi ara texdem les matchs-nni, ur yesɛi ara droit yiwen ad iruḥ ad d-ifilmi, ad ten-yessexdem, ladɣa ma yella d nettat i d-yewwin akkit lkamira, ad truḥeḍ ad d-tawiḍ le direct-ines, ça risque de coûter cher. Nekkni d acu i nxeddem di les directs, c'est que ad neqqim yid-wen, ma yella yeffeɣ-d résultat, ad t-id-nini. D aya kan i nezmer ad t-nexdem. La chaîne-nneɣ nettḥadar-itt, axaṭer elle nous permet de nous exprimer, de donner des images ɣef tmurt-nneɣ, ɣef temdint-nneɣ, ɣef warraw-is. Donc, ɣef wayagi i nettḥadar-itt, ur nebɣi ara ad d-nawi akkagi yiwen ad iccetki neɣ fell-aneɣ, umbeɛd ad neḥṣel les avertissements en matière de droit d'auteur. Tlata les avertissements, la chaîne-inek, ad s-tiniḍ ad tt-iṛḥem Ṛebbi. Droit d'auteur, hein, si c'est yiwen iḥuss belli tewwiḍ-as lḥeqq-is. Surtout les vidéos, hein, je parle des vidéos. Ticki c'est de l'information, tzemreḍ ad d-informiḍ, ad d-tawiḍ sya u sya, ad d-informiḍ. Mais ad tesrepreniḍ, par exemple, tuɣac, neɣ ad tawiḍ akkagi kac ḥaǧa anda explicitement nnan-d ur tesɛiḍ ara le droit ad tawiḍ, ur nesmiḥ ara ad tawiḍ, ma yella tewwiḍ, bab l'œuvre-nni ad icetki, YouTube ad t-yexẓer, ad ak-id-iceyyeɛ message, ad k-yini aql-ak tetɛeddaḍ ɣef les droits d'auteur n flan, keččini ad tjawbeḍ. Tura ma yella c'est de l'information, ttsemmiḥen akkagi ad tefkeḍ des informations, mais pas la reprise totale n wayen ara d-yexdem, leqdic ara yexdem wayeḍ. Donc ilaq ad nemsefham akkagi, ur nebɣi ara ad nekcem di ttfaṣil akini, di temsal akken tikini. Un avertissement, deux avertissements, trois avertissements, ad k-ḥebsen le direct, abrid amezwaru, mbeɛd ad k-ḥebsen la chaîne complète. A wi d-issawalen? Ah, Tilli i d-issawalen, ad s-nsel i Tilli. Azul, azul a Tilli. Azul a Dda Muḥ, amek telliḍ? Ça va, lḥemdullah, aql-aɣ en direct, ah? Lḥemdullah, ça va, ihi. Eh ben. Ah, bien, ihi, ass-agi atan ur ṭṭiseɣ ara. Eh ben, ihi, atan asawaḍ ɣur-m, ma yella tebɣiḍ ad d-tiniḍ kra, aql-aɣ en direct, voilà. Dima kan, match uzekka, neɣ kif kif akk? Nehder-d kan azekka d tamlilit contre la JS Saoura, donc d acu ara d-tiniḍ fell-as, est-ce que... Match uzekka, acu ara k-d-iniɣ, Dda Muḥ, très, très difficile azekka, yewɛer mliḥ. Yewɛer, ah? Yewɛer mliḥ, yewɛer, mačči kan cwiṭ, acu ara d-nini, nuɣal tura nettagad akk Tizi Uzzu. Tamezwarut tuɛer la JS Saoura, tagi d tamezwarut. Tis snat, dagi Nekkni aql-aɣ di lkuma. Voilà, tis snat attan la JSK, attan yir lḥala. Nekkni atna di lkuma, mazal d-ufin. Oui. Nekkni win d-yusan, win d-iɛeddan ad yerbeḥ, ad iruḥ. Malheureusement. Malheureusement, tagi d iḍerrun deg JSK tura. Zik mačči akka. Ah, ulac akka Dda Muḥ, atan d lkarita aseggas-agi. Izad wayen izaden. Akken s-yenna Ɛetmani, yenna-yas, Allah, Allah, ya At Wasif, zik d tura mačči kif kif. Akken, dɣa sidi, leɛmer akk teḍra di JSK wayen yeḍran aseggas-agi. Oui, c'est un vrai problème. Di JSK di ddunit-nneɣ ur teẓri tagi yeḍran aseggas-agi. Oui. Lewhayem, c'est grave, c'est grave, mliḥ, mliḥ, mačči cwiṭ. Yewɛer. Amek i tettwaliḍ, bac ad d-teffeɣ di temsalt-akini, amek i tettwaliḍ? D acu ilaqen? Ulac akk d acu, ikku abalun deg ijewwaren i yella. Wellah. Deg ijewwaren i yella, aql-aɣ d-akkin. Mačči d tamsalt n l'entraîneur, mačči d tamsalt n yedrimen, mačči d tamsalt n les joueurs d iḍarren-nsen i iɛawden. Oui. Ɛǧaba, ad trebḥeḍ ar dqayeq, 10 minutes, la fin n match, ad tezzaheḍ ad k-marki. Oui. Wala tagi, l'équipe lḥuma ur tt-xeddmen ara tigi. Lewhayem. Oui, c'est un problème. Nekkini, akken Dda Muḥ, akken bac ad d-fkeɣ yiwen n teɣri. Les joueurs akk, am Ben Zayed-nni, am Zerdum, am Menṣuri, am Musaḥa, am Craṭi, akk wigad-nni, ad ten-yerr akk de côté. Ma yelɛeb-uc, wigad-nni ur cemmxen ara tricot n JSK, impossible. Mais ẓriɣ belli lketṛa deg-sen sɛan des contrats ɣezzifit jusqu'à 2024, 2025. Malheureusement, imɣaren am igad-nni sɛan, sɣezfen-as le contrat. Tagi d tu'tir. Tagi meqqar d tu'tir. Teẓriḍ ajewwur d amɣar, ay txedmeḍ le contrat n ɛamayen deg-s neɣ aseggas-nneɣ. Ɛamayen, tlata. Ayɣer mačči ar ccetwa kan, ad xedmen le contrat ar ccetwa? Normalement ad xedmen un contrat useggas renouvelable. Ma yexdem, ma yeqdec mliḥ, ma yeqdec mliḥ, ad s-rnun. Ma ur yeqdic ara mliḥ, ad s-yini rbeḥ nsi-yak aseggas, nṣebr-ak aseggas, ruḥ ad truḥeḍ. Imi teɛǧib-aɣ, llan kra xedmen-asen des contrats jusqu'à 2025. Twalaḍ tura Dda Muḥend, amek teḍra twaɣit. Wala jusqu'à 2025. Ad truḥeḍ ad d-ternuḍ ajwar, ur tesɛiḍ ara ddrewa. Ad truḥeḍ ad ten-tessufɣeḍ, ur tesɛiḍ ara. Ad ten-tessufɣeḍ, ad txellṣeḍ. Ad txellṣeḍ. Wala llan, yerna meqqar akk ad ten-id-wwin sɛan lfayda, ruḥ. Ad ten-id-wwin, rien. Walu. Oui, malheureusement. Ama yiwet n JSK ẓẓay fell-asen winna, ẓẓay, ẓẓay, ur s-zmiren ara. Oui. I d-yenna qbala, d la vérité. Ur zmiren ara, ma yiwet n JSK, a xuya, d Maccabi yeffɣen. Oui. Ur xeṣṣaḍ ara akk l'équipe ar deuxième division. Tagi ur d-tḍerru ara. Ah, ncallah ur d-tḍerru ara quand même. Ncallah ur d-tḍerru ara, ncallah ur d-tḍerru ara, xaṭer ass-a d ucan d wigad-agi, d wigad-agi. Non, non, xaṭi, xaṭi, ncallah, xaṭi, ncallah, ils vont se reprendre, tira, faut pas dramatiser. Ɛemrani ad yefk la chance i les jeunes. Les jeunes ad ismenɛen JSK. Oui. Parce que lluẓen, wigad-nni lluẓen, ur ṛwin ara. D ṣṣeḥ. Efk-as i les jeunes, efk-as les jeunes, efk-as, sɛan des qualités, sɛan des talents, sɛan ad leɛben. Efk-as l'occasion, eǧǧ imɣaren-nni, err-iten de côté. Ulac, ur ttlusun ara ma yadden JSK, wagi d ṛṛay-iw. I les jeunes ad leɛben, ad ẓren JSK ma d-tuɣal neɣ ur d-tuɣal ara. Oui. Baba Rebbi, Ben Zayed, ulac dayen, ulac d acu yexdem, isǧil-asen i Lmuludiyya. Ruḥ ad teẓreḍ. Dayen, tura, bon, maɛlic, des erreurs, ɣellint-d akka les erreurs. Ɣellint-d, mačči, ilaq ad ttxemmimen, ilaq ad ttxemmimen, uma yifni JSK acḥal i yeswa. Amek akka kan, yezdeɣ akk. Ẓriɣ ara nekkini ad kecmen s annar ad ttnezzihen, ur ẓriɣ d acu xeddmen, ur ẓriɣ d acu ttxemmimen, ur ẓriɣ amek akk. Ad yefk Rebbi leṣlaḥ. Wagi d-bedreɣ, ad uɣalen de côté, ad yefk la chance i les jeunes-agi i yellan, aten ad qqimen lluẓen msakit, lluẓen ad leɛben, ad fken les qualités, ad fken, sɛan les talents, sɛan d acu ara d-fken. D ṣṣeḥ. Nefk la chance. Wellah ar s-nefk la chance, ḥeqq Rebbi ad nexdem l'équipe. Ih, atna di Sṭif, atna di Sṭif, les joueurs akk d ilemẓiyen, wellah ar tturaren mliḥ. C'est des jeunes, c'est des jeunes, atna, Allah ibarek, ara rebḥen, ur xsiren ara akk. Oui. Yernu ur sɛin ara, ur ttwaxellṣen ara, ula ur sɛin d acu sɛan, ur. Absolument. Mais les joueurs, les jeunes, fkan-d, seknen-d udem belli atni ad zemren. Absolument. Ad d-yefk Rebbi ṣṣlaḥ. Daxel irdan, nekkni, ncallah, Ɛemrani, ma yesla-aɣ-d, ad ixdem, ad yefk la chance i les jeunes. La chance i les jeunes. Les jeunes ad leɛben, wellah ar d-fken plus. Wellah ar d-ssakin JSK ad d-takin. Iba tanemmirt-im, ma mazal-iten ad leɛben s imɣaren-agi, ad d-yur la valise, ad nruḥ ar deuxième division. Dayen tura, ha? Ula nekki d amɣar. Ula nekki d amɣar, ad ruḥeɣ ad reyḥeɣ, ha? Tanemmirt-im. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ. Ur ttansist ara ɣef yemɣaren, maca xedmeɣ la grève. Ah, bon, xaṭi, kečč a Dda Muḥ, ḥeqq Rebbi, kečč akk ad tkecmeḍ ad tmarkiḍ. Ad tifk Rebbi yella ṣṣeḥ. Ncallah, tanemmirt-im, aya, bqa ɛla xir. Sslama. Eh oui, ǧǧut imɣaren tranquille, hein. Tanemmirt i Tilelli. Tilelli, c'est une sportive, taḥbibt n tedwilt n Bwira, tessawal-d, tettabaɛ le sport deg zik-is, tetturar zik, tura bien, tewwi la retraite-ines cwiya, xas icba-d Rebbi meẓẓiyet quand même. Donc, voilà, tettekki-d daymen yid-neɣ, tanemmirt-ines, teqqar-d le point de vue-ines. Donc, kunwi ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ma ulac, ad s-serrḥeɣ i le générique ad iruḥ, ad s-serrḥeɣ i le générique ad iruḥ. Voilà, aya ad s-nserreḥ i le générique ad iruḥ. Tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.